lítur á þig sem hamingjusaman mann. Já, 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 ég mjög lánsamur. En þegar þú grætur, yfir hverju græturðu? Já, ég græt nú kannski ekki yfir því. Ég hef áhyggjur af því hvert mér sýnist stefna með samfélagið hérna. Ó. Ég verð að viðurkenna það. Ég hef miklar áhyggjur af því. Ég held að menn gerir sér ekki grein fyrir því. Eða vil ég ekki viðurkenna hvað staðan í rauninni alvarleg. Og við höfum farið í gegnum hérna hrun og kreppu sem að ekki hægt að vinna sig út úr með einhverjum hefðbundnum leiðum alþjóða gjaldeyrissjóðsins. En menn eru rægir við að hugsa hlutina upp á nýtt. Við stofnuðum nú það fyrirbæri. Já, já, við gerðum það. En þetta ekki kreppa sem að hægt að skattleggja sig og skera sig niður til að ná sér upp. Hún miklu dýpri og víttækari en það. Og hvað, borga ekki eða semja? Já, það verður bara, já, það verður að endur semja allar þessar skuldir. Þetta orðið svo mikið. Og menn svona fara í þennan gír, já, Íslendingar borga skuldirna sína, sko. Ykkur svona kallrempu dæmi svolítið. Menn gera það á meðan þeir geta það, sko. En það ekkit öðruvísi með íslensk samfélag eins og íslenska einstaklinga. Ef menn geta ekki borga, þá geta þeir ekki borga. Já, og þú segir það. Já, ég, sko, þessi skuldastaða bara þannig að sko, hvar ætla menn að fá peninga til að borga þetta? Já. Það miklu vanlegra að fella niður skuldirna strax og leyfa samfélagunum að taka við sér aftur. Já. Heldur en að vera að reyna að kreista út úr þeim einhverja skuldir sem að leiða bara til áratuga kreppu og fátæktar. Sko. Og ég meina þessar skuldir Íslendinga, sko, þó að þessu miklar fyrir okkur, þá skipta þær nágranna þjóðirnar engu máli.